o'r 54 o frydiau sydd yn y sioe eleni. Bryd sy'n mynych sylwch chi yn y cilch cystadlu yw'r defaid bryniau Ceri. Ac un sy'n gyfarwydd ar bryd yw Keith Davies o cefn y stryd fel un fach. Croes oto ni. Diolch yn fawr chi. Nawr, efo'r steil a'r cymeriad sydd wedi denu chi at y bryd yma? O, ie. Cymeriad y ddafad i ddechrau. Mae'n ddafad belt, mae'n ddafad sy'n gallu magu wwy'n da. Ac mae'n ddafad allwch chi wneud rhywbeth â hi. Ond y cymeriad y ddafad i lliw i a'r marcus ar ei hwmed i sy'n tynnu mwyaf yn tyfu. Ie, wel, os na ni weld yr gwyneb, mae yna farciau neilltuol yn gosef yna. A mae'n eitha pwysig efo'r lleoliad y marciau. O, dyna pwysigwydd y ddafad Ceri yw'r marcus ar hwmed a'r coesau. Bech chi'n chwilio am de? O, wylo pen o ddim bach main. A clistau, bach main iddyn nhw. Sharp. Sharp. Fel honna nawr. Fel honna nawr. Ond i fi'n unna yn y bersonol, bawn o gael doi glistau. Yeah. Ie. Blan wedyn y glist fel honna neu y glist gyfan? Na, y glist yn gyfan. O. Cael nhw'n gyfan i gyd. A digon o liw ar yr wmed. Dyna mae hynna'n bwysig. Bod yn ddangos digon bod di rown i'r trwyn, di rown i'r llygad. A dewch chi'n ôl at y coesau wedyn i gael y coesau yn ddi a gwyn. Bo chi'n cael eu godren yn ddi, pelinau gwyn wedyn a pelinau yn ddi. A fi'n peth yw ti ôl yn tyfu. Cael ei ddafad a lliwiog sy'n tynnu sylwch chi. Achos mae'n aml iawn yn cyrraedd y bryd wedyn, y cyrraedd y bryd yng nghystadlaeth yr yngfryd yn dyn nhw, achos bod nhw'n môr drawiadol. O, mae ddafad sy'n gallu dangos i hunan. Os dim rhaid i neb i dangoswyr i ddangos, mae'n dangos i hunan yn blaen. Mae'n ddafad sy'n sefyll yn sgwar ar ei thrad. Mae'n ddafad rhagorol. I ddangos, i werthu, neu i fagu yma. Mae'n ddafod ben campwriaeth, ych bod. Dewch chi'n gwelli. Ni yn osbarth yr wy'n hyrddod ar hyn o bryd, a i feddwl mae wy'n eleni yw'r ein, maen nhw'n anferth rai ohonyn nhw. O, ni'n weld, dyna bryd, ych bod, maen nhw'n seis yn dyn nhw. Dyna, mae hynna'n help fawr i gael seis yn yr wy'n. Bych chi'n moyn hwyrdd iddo i bir, neu i groesi, mae gyda chi seis wedyn i wneud rhywbeth. Dyna beth sy'n se, gael seis, gael o'n cynnar i werthu, gael dala'r pris cynnar yn dyfa. A mae hanes y ddafad Ceri eitha diddorol hefyd? O, di wel ddafad. Gymreig i wei ddafad i gael ei brydo ar cyffinio'r Ceri lan yn Sir Bont Cymru yn dyfa. Mae'n ddafad, chymru dim ddafad wedi, mae llawer yn meddwl am y Ceri bod wedi dod yn miwn o'i fyrddon. Oherwydd... Pam yni? Wel, achos yr enw Ceri, ynddi fe. Ie, ie. Mae lot, wedi cwrdd a lot a wedi gweud, mae bryd o i wyrddon i'w i a i ni'n gwybod gweud sy'n nhw well, wedyn, mae bryd Cymreig i'w i. Ond yn bersonol chi wedi bod magu nhw ers yr 80au, ond dechrau gyda ffarmor llath oedd chi? O, ie. Ydy chi? Ie. Ffarmor llath i fi o hyd, ond cadw cwpl bach o rhain i, bach o hobi, i gael i dangos nhw a rhywbeth i pleser i fynd i gweld y ddafad yn tyfu. Rhywbeth bach gwahanol? Rhywbeth bach gwahanol, rhywbeth bach gwahanol. Achos mae ffermio'n gallu bod yn waith unig ac yn waith bethau un dronog i ryw raddau, a mae'n neis i gael rhywbeth gwahanol yn diddordeb yna. Mae gen i ddeia rhyw wylltir o catre a byd ma, beth yn mynd yn rad moch adre, mae'n neis mynd lan i gweld rhain a'n codi calon chi. Y defyd hyn, mae cymeriad yn ochr, fel mae'n mynd wrtho chi wneud o'r ato chi, mae'r clistau yma lan y bethau chi'n gwybod bod gyda chi ddafad o gymeriad. Ac i ddangos i poblogrwydd nhw, mae'n newydd ddod oddi ar ystyr y Brydiau Pryn. Oeddi bydach fi es un ôl yn cynnol y 80au, o'n nhw yn Bryn. Ond maen nhw wedi dod nawr a maen nhw'n cael ei aforio dros y byd i gyd yn defyd, chymod. Sydd yn amlwg wedyn yn dangos pa mor dda ydyn nhw. Oeddi. Wel, diolch o galon i chi am y tro. Diolch. Na ni weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr wy'n hyrddod mewn ychydig o fynydau.